Hello, sopite ho, nabonchauvin nikho pha kahin bol uve. Nahon ipi nabol uvem tuni? Kei in vang hun lei kabol kit in tuni nikho jong hin. Hiche laiya kibol ho hi mu diu katahsan in, chu hi last week a kabol ho chu hitan. Seima bang uva chu jan nikho chu day 5 kahin bol chu tunia hi day 6 kahin resume kit ding ahin. Tunia kabol doh ho chu ichan kaphah hitam ti ho chu ban ichan na veu tin. Video hi kasei banga chu abon a hung kikap nom ji vanga chu veho dinga chu asao val a hile koima vet nom ji lou ding jeh a chu chomcha cha hijongle tia chu na, kahin toh lai ho chomcha cha hin, kahin toh jou langa kabol doh jat ho hin kahin koi khom jin. Stock kilhon chun chulai ho hi hin tunia kabol ho. Chu hi gave leu chun. Chu hi achai tan, jani langa kibol ho, chu hi achai tan. Akot chu hin na. Tunia kibol ho chu, chu hi tai. Chu hi vang hi cha nailou hin, chu ve leu chun. Lei kila doh a kiphut lut mai mai na, chu cha nailou hin. Adang ho jouse. Chang hi hin, chang hi, ban ban a chu jouse, achaina chan gei khu hin na. Bon a cha nailou hin, tua hi ipi kahin bol ding ham tia le. Chulai sung ho hi na. Warden a sung ho hi. Chu hi kahin lah ding. Lamphal a hi. Chu hi kahin veilut ding na. Kahin suhchah ding hin. Chu hi hung chah phat le video hung kap kit ing katin na. Katoh lai vang chu hin kap da jing katin. Video hung sao val khan tin na. Jou le kibol jou lang le hung kikap kit nan tin. Aban hung hin ve leu chun. Ban ban a na, abon a kibang hin, chu chu hin na. Hiche kuvong ho hi mu diu katahsan in. Jou le hung chah phat le, nei vet kit diu hinte. Nei jong le ong, nei ngah u tele. So, finally, I have done what I say. So, hi tai, guys, tua chu kahin joi tan. Ijeh chu ivet lou le lai tong hin na, ani ho jong hi khat ho ma hin tua hi. Kibit nei tai na, nil ho kikoi a sunga, a sunga hi sung ho koi masa na bana. Nil ho, di choi koi le na na. Bana. Lamphal a kate cha hi. Sung hi hin. Bon a hi tai na. Bon a hi. Kasuhchai tai. Chi ve kit leu hen na. Chi. Ja ja ho ma hin na tai hom tapon. Kibit chat tai. Cha hi tai na ho jong le. Chi skip in katin. Chi ka ngan se te chi jong le bon na. Ho. Chi ve kit leu hen na. Chi. Cha hi ta. Chi jong hi hin. Jong hi thua ka man pe pe tan na. Thingkung. Kijan sia. Jong hin skip in katin. Let me skip, okay. Chi ta. Chi na pen na. Cha hi jing ka ho jong le vai kidin te. Chulai hi ong lai na. Lai niam khat. Khat ham niam khat kiphut ham lang hi. Bang to ong kimat tan tin na. Ban ai chulang hoi tan, chulang hoi. Get sai tan na. Ai, Pathen pha sa le. Chulang hoi kan get jou jou le. Chulang kan get ding na ta. Bana kan get jou le kichai le tan. Bana sunga hoi na. Buju khat vei buju nga ding. Lei hoi tai ve leu hen. Tai na, cha che che hen che. Cha cha thei hin. Choi ahung niam lang le na khat vei bu hung ju lang le lei an su. An su cha man su no lang le. Hin ho ding na. Hin su thim de ho no he. Bana thil chu tu pe pe the ta na tai buju. Kin na ai tai. Buju ding kinga vanga chu buju masa se jo te te ngai kit ding na chu. Cha chu tua ya pha na hin. Pha lai tai kitong ni. Thil kiti hi. I thanopna khat um in na. I thanopna ho hi bol le kilo thing in. Thanom lou ta thil khat i bol le hin. Kilo sam sam jing in na. Anom ta thil i bol le hin. Ijakai hi kilo thing e ti chu seidoh nom u hin tin. Ijeh chu nangho ding vang chu machai lou mai thei hin na. Video ho jong hi, ve teitei in tia chu kisei ji pon hijongle, ina vet nom kha uva le. Kithoi ji bou ve na. Dada vetna, mi kimanchahna ho dada vetna, seiset ti ho vang chu bol pou tin na. Ina vet nom kha u le, ina ve ji jiu te tia chu. Kan kap ji hin, jong ha. Chu grandpa sei na. Lai keiho in lhanga hi, houbung upa te cheng hi. Ka gang hi houbung upa tua hi ama dammo in Delhi langa um in. Koi tabang he kha em vale. Ka gang hi tahsa dammo na anei jeh in Delhi langa kijan ahi jeh in na. Taonan jong adam thim theina ding geldoh cheh u te. Tulai hi kei jong tahsa lam hile, lhagao lam hile, ka lhasam beh jeng in na. Hijeh hin tulai tah hi study leave ma kilha ka kilha kit u le. Study leave jong hi sao thei val a. Lekha sim jong na, kilunglutna diu si, kilunglut mo doh ji ta, sot ji val na. Tuni exam bol a che le, ni thum, ni li, ni nga jou le, exam kibol kit ji na. Study leave sot ji val a, kichim doh ji jeh a chu. Suna mo um sang a na. Lekha la ke thei thum lou, suna. Tia chu, na kitong ji nilhah jingkah lekha kive ji na. Ei ta keini kilo ho chun suna lekha na sim thei lou diu hin na, student ho chun. Ahivanga suna hethei tah tah jong um jan, 12 langa sim a hethei um kit na, kei chu chu kei kit pon. Kei a chu jingkah a sim ding, nilhah a sim ding na. Adang a chu iti sim ni sim ang le hethei chom lou ho khu. Ahivanga chu novel ho adang dang ho syllabus hilou va general knowledge lang ho ahi kit phat le chun sun ho hin na jan sot lang kho kit lou na. Lekha sim eima syllabus ho sim ding phat le chun jingkah nilhah ngai teitei na. Tia chu. Hitia bou e, seinom na. Ipi jong le. Hichan a dingin chomkhat na phatsah u tele o.